أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, бусалба вежарий, ийман декъош дуьйцуш дара вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала и дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна. Эцу ийман декъошех ду элира вай дӀадаьхна хила долуш долу хутбангахь, эцу ийман декъошех цхьа дакъа ду элира вай, буьйса денъеш хилар. Буьйсанна тахӀажжуд ламаз деш хилар, ай бусалба вежарий, цуьнан дозалла дуьйцуш дара вай, цхьадерг карладоккхуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хила долуш долу цхьадолу хьадисаш юханехь карладохур ду вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «عليكم بقيام الليل», боху цо шен уммате, вайга, ай бусалба вежарий. Буьйса денъеш хилалашний, буьйсанна тахӀажжуд ламаз делашний, «فإنه دأب الصالحين», баккъала и тахӀажжуд ламаз дар, баккъала хила болуш болу, Делан цӀена хила болуш болу лайш, церан гӀиллакх ду шуна иза. «وقربة إلى ربكم», и аша деш хила долуш долу тахӀажжуд ламаз шу АллахӀ Далла герга деш боху бу шуна, иштта Ӏибадат ду шуна иза. «وكفارة لذنوبكم», шуьгара дуьйлуш хила долуш долу къинош шуна тӀера дӀадохуш Ӏибадат ду шуна иза. «ومنهاة عن الآثام», къадарах шу Ӏалашдеш Ӏибадат ду шуна иза, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай бусалба вежарий. Ма дукха-дукха вай и къинош. И къинош дӀадаха ма чӀогӀа хьашт ду-кх вай, бусалба вежарий, и тахӀажжуд ламаз а, иштта хила долуш долу, кхин долуш долу Ӏибадаташ, бусалба вежарий. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь боху: «أفضل الصلاة بعد الفريضة», АллахӀ Дала фард дина тӀедехкина хила долуш долу фард ламаз дӀадевллачул тӀаьхьа уггар деза ламаз иза ду шуна قيام الليل, буьйса денъяр, буьйсанна ахь тахӀажжудангахь деш хила долуш долу ламазаш, уьш фард ламаз дӀадевллачул тӀаьхьа уггар деза ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فقيام الليل يقرب العبد من ربه». Ай бусалба вежарий, АллахӀ Делаца гергарло хьуна дезахь, эцу АллахӀ Дела хьан гергарло дӀатосуш боху бу хьуна и тахӀажжуд ламаз, иштта Ӏибадат ду хьуна иза, эцу АллахӀ Далла хьо шена герга веш. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أقرب ما يكون الرب من العبد في جوف الليل الآخر». Бакъдолуш сийлахь волу АллахӀ Дела шен лайна уггар герга хуьлуш хила йолуш йолу меттиг ю хьуна и буьйсанна тӀаьххьаллеш долуш долу дакъа. Эцу буьйсанна хьала а гӀеттина, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат деш валахь, и АллахӀ Дела уггар хьуна герга ву хьуна эцу хенахь. «فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة», эцу замангахь, эцу буьйсангахь, эцу кхоалгӀачу декъангахь Ӏибадат дан хьайн ницкъ кхочуш хьо валахь, хьайн могушалла хьан ялахь, эцу замангахь Ӏибадат дечарах хьо хилалахь, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай бусалба вежарий, вайна кхин дукха хьехам ца бича, оцу цхьана хьадисо кхачам бан безара вайна, и тахӀажжуд ламазан дозаллина вай сутара хила а, вай буьйсанна мел дина а, буьйсанна и ламаз дан а. ХӀунда, хӀун хьадис ду те иза? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху: «ينزل ربنا تبارك وتعالى», беркате, сийлахь, везий хила волуш вай АллахӀ Дела хӀора буьйсанна «إلى السماء الدنيا», дуьненан стигала охьавуссу иза шен стам болчу кусара. Охьавуссу иза тӀаьххьалле декъангахь, охьавуссу иза, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀун боху сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу замангахь, и АллахӀ Дела вайга кхойкхуш ву шуна, ай бусалба вежарий? Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху вайга, хӀора буьйсанна бохуш ду иза: «من يدعوني فأستجيب له». Мила ву шега хӀинца доьхуш, оцу боданашкахь хьала а гӀеттина, ша жоп лур ма дара цунна бохуш? «من يسألني فأعطيه». Мила ву те шега дуьне доьхуш, ша жоп лур ма дара цунна, цо доьхучунна лур ма дара ша? «من يستغفرني فأغفر له». Мила ву те шега гечдар доьхуш, ша гечдийр ма дара цунна? Мила ву те шега тоба деш, ша тоба къобалдийр ма дара цунна бохуш, сийлахь волу АллахӀ Дела хӀора буьйсанна вайга кхойкхуш ву-кх, ай бусалба вежарий. «فلا يزال كذلك», Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта вайга кхойкхуш, иштта лаьтта сийлахь волу АллахӀ Дела, «حتى يضيء الفجر», и са хьакхетталца, Ӏуьйре хьакхетталца и АллахӀ Дела вайга кхойкхуш ву-кх боху. Эцу замангахь АллахӀ Деле веза, Делан Элче веза, ша бусалба ву бохуш хила волуш волу стаг, и АллахӀ Дела шега кхойкху замангахь вижина Ӏаш хилар, ай бусалба вежарий, эцу АллахӀ Делах ма дукха эхь ду-кх иза. И шен дегӀ нисдина, эцу АллахӀ Дала шега кхойкху замангахь, эцу сужудехь ца хилар ма доккха эхь ду-кх, ай бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Делан ниӀматаш ду уьш. Эцу АллахӀ Дала делла хила долуш долу рицкъ ду уьш. Цо делла хила долуш долу хи муьйлуш. Эцу АллахӀ делларг бен вайн хӀумма а доцуш. وما بكم من نعمة فمن الله. Цхьаболчарна моьттур ду, ша къахьегна, ша тӀехкъаьлла хилла, шегахь дерг хилла ду. ХӀан-хӀа, АллахӀ Дала делларг бен цхьаьнгахь цхьа хӀума дац боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ша делларг бен цхьаьнгахь хӀума дац. Цундела эцу АллахӀ Делах там боцуш ду-кх, хӀай бусалба вежарий. Эцу АллахӀ Делах доккха эхь ду-кх эцу замангахь шен дегӀе хьа а ваьлла вижина Ӏар, бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала буьйсанаш денъеш шен цӀена хила долуш долу лайшех дойла вай. ومع عظيم فضل قيام الليل. ХӀай бусалба вежарий, и буьйса денъяр оццул деза доллушехь, цуьнан пайданаш тӀех баккхий боллушехь, цуьнан ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье тӀех йоккха йоллушехь, тӀе дукхах болуш болу бусалба наха и доккха ниӀмат Ӏаддитина-кх, тесдитина цара иза. وفقدوا تلك اللذة, и Делан гергарчу наха цигахь царна буьйсанна тахӀажжуд ламазангахь хуьлуш хила болуш болу там, и марзо и яйна царах. وبذلك ضعف إيماننا, бусалба вежарий, вай буьйсанаш денъеш доцу дела, вай тахӀажжуд ламазаш деш доцу дела, дена юьхьигаш оцу АллахӀ Деле гечдар доьхуш вай доцу дела, ша везар хьаелча везар лоахь бохуш, вай иман сада бохуш, АллахӀ Деле вай ца дехар бахьана долуш, вай дийшина Ӏаш хилар бахьана долуш, вай иманаш гӀелделла-кх. АллахӀ Дела везар вай дег чуьра дӀадаьлла, хӀай бусалба вежарий. وتلف عقيدتنا, иза буьйсанна вай дийшина Ӏар бахьана долуш, эцу АллахӀ Далла вай сужуде ца эхар бахьана долуш, эцу еза хила йолуш йолу замангахь вай Ӏакъидат телхина, хӀай бусалба вежарий, вайгара ницкъ дӀабаьлла, хӀай бусалба вежарий. وأصبحنا عرضة للكفرة, дуьнен чохь массанхьа кӀайдаргаш хилла-кх вайх, ленам вай дӀабаьлла дела, хӀай бусалба вежарий. Дела реза хуьлийла Делан Элчанан асхьабашна. Дела реза хуьлийла царна, ма къонахой хилла ша, бусалба вежарий. И сахьаби муьлххача Рум пачхьалкх йолче вахча, кхечу пачхьалкхе вахча, бусалба стаг хилча, пега хьакхо баьхьаш ца хилла цхьана замангахь. Оццул сий хилла эцу сахьабаш. Паччахьнаш кхоьруш хилла цара, хӀай бусалба вежарий. ХӀунда? Уьш АллахӀ Делах цхьаннах кхоьруш хилла дела, уьш боданашкахь оцу АллахӀ Далла сужуде оьхуш хилла дела хилла-кх. ХӀайбат хилла-кх церан, лерам хилла-кх церан, хӀай бусалба вежарий. Ярмук олуш хила болуш болу бусалба нах, керста нах тасадалар хилла. Эццахь чӀогӀа тӀом бина бусалбачу наха, Палестина хьаяккха гӀерташ, цигахь долуш долу маьждиг хьадаккха гӀерташ, Ӏумар замангахь, Дела реза хуьлда цунна, халифа волчу хенахь, 15-чу шарахь бина хила болуш болу тӀом бу, хӀай бусалба вежарий. Иштта оцу хьолехь и тӀом хилале хьалха цхьа кӀеззиг хила йолуш йолу замангахь, эцу керста нехан, эцу Рум пачхьалкхе церан гуттар гӀараваьлла хила волуш волу, хьалхаваьлла хила волуш волу тӀемалочо, цо насара дин тӀехь волуш волу цхьа Ӏарбошна тӀекхайкхина-кх, цуьнан шина белхало хилла иза, цуьнан накъост хилла иза. Эцу хьалхаваьлла лелаш хила волуш волчун цӀе Махьан хилла. Цо эцу къонахчуьнга аьлла: «Хьо Ӏарбо ву, Ӏарбийн мотт хаьаш ву хьо. Эцу керста бусалба наха и тӀелата кечбелла хила болуш болу эцу бусалба нехан эскар юкъахьара хьо, хьо ша ваийтина хуур дацара царна, хьо шен бӀаьрг буй хуур дацара царна. Цу юкъе а гӀой, царна юкъахь жима хан а яккхий, денош а дахий, церан хьал хӀун ду, церан Ӏибадат хӀун ду, уьш хӀун лелош бу, уьш цӀена бу, оьзда бу, церан хьал ма-дарра шена довза а довзий, и шена дийца юхаволахь», аьлла, и царна юкъа вахийтира цо. Бан долуш важа Ӏарбо вара, бусалба вацахь, масех динехь вара иза, хӀетте а цундела царна гуш ца валарца, царна юкъа а вахана, царна юкъахь дика денош а даьхна, церан хьал довза а девзина юхавеара иза. Юхавеанча Махьанас хаьттира цуьнга, дийца шена цигахь долуш долу хьал, эцу бусалбачу нехан хьал дийца шена аьлча, хӀай бусалба вежарий. Эцу стага аьлла-кх цуьнга, эцу паччахьца хьалхаваьлла хила волуш волу стаге: «جئتك من عند قوم», иштта цхьана къоман юкъара хьавеа ша, иштта къам ду уьш, «يقومون الليل», буьйсанаш денъеш бу уьш. Буьйсанаш денъеш бу уьш, буьйсанна тахӀажжуд ламазаш деш бу уьш, «ويصومون النهار», дийнахь марханаш кхобуш бу уьш, элира цо хьовсийша, бусалба вежарий. Эцу асхьабаший цо далийна хила долуш долу куцаш кхидӀа а хьовсур ду вай. Уггар хьалха хьадалийна тахӀажжуд ламазаш деш бу уьш, буьйсанна эцу АллахӀ Далла сужуде эгна бу уьш. Дийнахь марханаш кхобуш бу, бусалба вежарий, уьш-м гӀазотана арабевлла а бу шуна эцу юккъехула. «ويوفون بالعهد», шаьш тӀелаьцна хила йолуш йолу шайн чӀагӀо кхочуш еш бу уьш. ويأمرون بالمعروف, диканиг хьоьхуш бу уьш вовшех. وينهون عن المنكر, вониг ма де олуш, вочунах вовшех весет дарций, вочунах бух бетташ бу уьш. رهبان بالليل, буьйсанна Ӏибадат дуьйруш бу уьш, فرسان بالنهار, денахь говраш тӀехь тӀемалой бу уьш. ولو حدثت جليسك حديثا, хьайн накъостийца уьш болчу вахьа а хиъна, хьайна уллехь волуш волу накъостий ахь къамел дичи, ما فهمه عنك, и хьан накъост ахь дуьйцучух кхетар ма вацара хьуна, لما علا من أصواتهم بالقرآن والذكر. Цара доьшуш хила долуш долу Къуръано еш хила йолуш волу эцу гӀовгӀано а, цара Дела хьехош еш хила йолуш волу гӀовгӀано а, хьайн юккъехь деш хила долуш, накъостана деш хила долуш къамел а вовшех хезар ма дацара шуна, оццул чӀогӀа Къуръан доьшуш ма бу уьш, оццул чӀогӀа Дела хьехош ма бу уьш, элира цо. Ай, бусалба вежарий, вай Къуръан шайна иза лаьтташ ду шуна. Вай Къуръан шайна иза лаьтташ ду шуна, цхьа зама йогӀур ю баьхна-кх Делан гергарчу наха, оцу замангахь бусалбачу нехан Къуръанаш тӀе машанаш бийр бу аьлла. И зама хьаеана, Къуръан Ӏамош верг а, Ӏамийнарг а Къуръан дӀатесна ву, телефон гӀо йоьллина, телефон чохь ву ша верг а, бусалба вежарий. Иштта бу уьш аьлла, кхидӀа дуьйцуш ву иза. يقضون على من حاربوا. Шайца тӀом беш балахь, хӀетте а нийсо еш бу уьш. Шайца тӀом беш хила болуш болчара чӀогӀа нийсо йолуш бу уьш. Шайн каравеана хила волуш волу стеган лерам беш бу уьш. Шайн каравеана хила волуш волу стеган, шаьш тӀем тӀехь хьалаьцна хила волуш волу стаг, цуьнан корта боккхуш бац уьш, и хьийзош бац, цунна урс детташ бац уьш, шаьш юург шаьш хьалаьцча яош бу уьш, шаьш моллург царна малош бу уьш. Иштта шайн мостагӀа лелош бу уьш. لو سرق ملكهم, церан паччахьо къола дичи, لقطعوا يده, шайн паччахьан куьг хадор долуш ма бу уьш. ولو زنى لرجموه, шайн паччахьо зина дичи, цуьнан тӀулгаш тоӀий вуьйр волуш ма бу уьш. لإيثارهم الحق على الهوى, хӀунда цара бакъо хаьржина дела, шайн дегӀан ламаш Ӏадда а битина. واتباعهم إياه, бакъонна уьш тӀаьхьа безна болу дела. Ӏадийнера и стаг, и паччахь, и паччахьан везир волуш волу, хьалха ваьлла хила волуш, гӀараваьлла хила волуш волу тӀемало Ӏадийнера. Цо деш хила долуш къамелех, иштта Буй бин Ӏаш вара иза. И къамелех ваьллачу хенахь, эцу Махьан волуш хила волуш волу цо элира-кх: لئن كان هؤلاء القوم كما تزعم, хӀинца ахь ма-дийццара нагахь санна, и вайн тӀелатта баьхкина хила болуш болу Делан Элчан асхьабаш, и ахь ма-дийццара уьш балахь, لبطن الأرض خير من ظهورها لمن يريد قتالهم. И латта бугӀе, латта кийра гӀоле ма ду, аса латта тӀекъалехь хуьлучул а, царна дуьхьал тӀом беш хила волуш волчун, элира-кх. Иштта къонахой хилла-кх и асхьабаш. Иштта кхоьруш хилла уьш, хӀунда аьлча уьш АллахӀ Делах хьакъ ма ду кхера дела, и АллахӀ Дела воцчух уьш кхоьруш ца хилла дела, эцу АллахӀ Далла хьакъ ма ду уьш Ӏибадат деш хилла, бусалба вежарий, тахӀажжуд ламазаш деш хилла цара, дийнахь марханаш кхобуш хилла цара, масийтта эзар километр дӀа а бахана, Байтул-Макъдис хьаяккха, Делан Элчан омра кхочушдеш, эцу юккъе гӀазот деш боллуш, оццул чӀогӀа Ӏибадат деш хилла асхьабаш. Цундела АллахӀ Дала толамаш белла царна. Цундела АллахӀ Дала кхиамаш байтина цаьрга, бусалба вежарий. Тахана вайна хӀумма а ца дало, вай хенан беркат дӀаяьлла, бусалба вежарий, Къуръан вай дӀатесна дела, Дела хьехор вай дӀатесна дела, маьждигаш вай дӀатесна дела, бусалба вежарий, вай дац тахӀажжуд ламазаш деш. Ца деш хила билгало хӀун ю? Ӏуьйра ламазашкахь шиш-кхоккха бен маьждигехь могӀанаш бац вай, бусалба вежарий. Шу дегге соьга ладоьгӀуш ма ду, шу хезаш ду, я бусалба вежарий. АллахӀ Делах эхь ду шуна иза. АллахӀ Делах эхь ду шуна, АллахӀ Дела вай кхойкхучу замангахь къаелла хила йолуш йолу хӀума санна, хьайн дегӀан лам хьалха а баьккхина, хьо вижина Ӏаш хилар. Аса АллахӀ Делах эхь хета хьакъ дара вайн, бусалба вежарий. Машар бара вайн, паргӀато яра вайна. Цхьа а кхерам бацара вайн, даа ду вайн, мала ду вайн. Вай цкъа а ойла ца йина хила долуш долу даьхни, хьокхуш хила йолуш йолу хӀуманаш массо а аьтто бу вай, и аьтто са мел буьйлу, и Делан динах гена дуьйлуш ду-кх вай, субхьаналлахӀ, бусалба вежарий. Самадовла дезара вай. Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь хила деза вай, бусалба вежарий. Тахана рузбанехь санна маьждигаш дуьзна хила дезаш дара шуна вай, бусалба вежарий. Вай баккъала бусалба нах далахьара, субхьаналлахӀ. Эцу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна. ХӀай бусалба вежарий! Эцу къонахчо тӀе а веана, бусалбачу наха, эцу асхьабаший, царна тӀаьхьа хӀиттина болчу табиӀинаший хӀун цӀе яьккхина цо уггар хьалха? رهبان بالليل, буьйсанна Ӏибадат деш берш бу уьш, وصائمون بالنهار, денахь марханаш къобалдеш берш бу уьш аьлла-кх. Ма доккха сифат ду иза, ма доккха тоьшалла ду иза. ХӀай бусалба вежарий, вай дуй те цӀена хьакъ аьлча, валлахӀи, дац дукхах дешан. Вай стенна хьакъ ду хаьий шуна, хӀай бусалба вежарий, вай дукхах дешан? جثث بالليل, буьйсанна охьаэгна хила долуш долу декъий ду вай, حمر بالنهار, денахь вирнаш санна, дегӀан лаам кхочушбаррий, гай юзаррий, хьайна лаьаш хила долуш хӀума даррий бен кхин цхьа а бала боцуш, эцу хьоле даьлла ду-кх вай дукхах болчеран хьал, хӀай бусалба вежарий. А и нах кхин АллахӀ Дала уггар чӀогӀа ца безаш хила болуш болу нах бу-кх. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الله», баккъала и АллахӀ Дела, «يبغض», и оьгӀазвахана ву хьуна, и АллахӀ Дела оьгӀазвахана ву хьуна, «كل جعظري», хӀора шога волчу, кӀеда-мерза воцуш, цхьа шога волуш, цхьа вон гӀиллакхаш долуш хила волчун оьгӀазвахана ву АллахӀ Дела. «جواظ», جواظ, дукха тӀех яа юуш хила волуш волу, шен гайна бен бала боцуш хила волуш волу, «سخاب في الأسواق», нахана юкъахь мохь бетташ, нахана аз даккхарца гӀовгӀа еш, вай замангахь а даккхий кедаш чу а доьхкина, багажник йоьттина, боккха калам чу а биллина, нахана ца оьшуш хила йолуш йолу, Дела цхьаъ ца веш, элча бакъ ца веш, керста наха лоьхуш хила йолуш йолу, эшарш лоькхуьйтуш буьйсанна бомба етташ санна. Иза уьш хӀокху юкъа бохуш бу шуна, бусалба вежарий. Буьйсанна нахана гӀовгӀа еш хила болуш болу нах. КхидӀа, Делан Элчано: «جيفة بالليل», буьйсанна къеелла хила йолуш йолу санна, вижина Ӏаш, тахӀажжуд дан хьала ца гӀотта иза, Ӏуьйра ламаз дан хьала ца гӀотта иза. «حمار بالنهار», денахь а вирнаш йолуш, уьш ца безаш ву-кх АллахӀ Дела. Денахь вирнаш бохург ду, вири денахь хӀун лаам хир бу, хӀай бусалба вежарий? Шен гай юза, шен дезахь хи мала, шен гай юза бен кхин цхьана а хӀуманна бала бац цунна, шен дегӀан лаам кхочуш бан. «عالم بأمر الدنيا», боху кхидӀа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьненан боху чӀогӀа бевза цунна. Интернет евза цунна, массо а хӀума чу яккха хаьа цунна, схьа яккха хаьа цунна, тая хаьа цунна, массо а хӀума дан хаьа цунна. «أما جاهل بأمر الآخرة». Эхарт балхах хӀумма ца хаьа цунна. И тайпа нах, и АллахӀ Дела царна оьгӀазвахана ву боху, хӀай бусалба вежарий. Вай Ӏайла дуй тӀаккха дийшина? Вай Ӏайла дуй тӀаккха буьйсанна тахӀажжуд ламаз ца деш? Вай Ӏайла дуй Ӏуьйра ламазе жамаӀате ца догӀуш, хӀай бусалба вежарий? Дела оьгӀазвахар ву-кх вайна, Делан Элчан къамел ду-кх хӀара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай бусалба вежарий, хӀунда ца гӀиттало? Дера ца гӀиттало, дегнаш бехделла дела. Дегнаш бехделла, бусалба вежарий, вай дегнаш дакъаделла, вай гӀитта ца далар бахьанаш, я уггар доккха бахьана ду шуна, хӀай бусалба вежарий, вай дийнахь деш хила долуш долу къинош. Вай дийнахь деш хила долуш долу къинош бахьана долуш, вай тахӀажжуд ламазана гӀитталуш дац шуна. Хьасанул Басри, Делан гергарчу нахех цхьа гергара стаг ву иза. ТабиӀинашех ву иза. Пайхамар хӀусамийн чохь а, пайхамар хӀусамнанош хьалакхиийна ву иза. Эс Хьасанул Басрис аьлла-кх, Дела реза хуьлда цунна, Дала къинхетам бойла цунах. Цхьана къонахчо тӀе а веана аьлла-кх цунна: «Хьасанул Басри, кечам бо ша буьйсанна тахӀажжуд ламазан, массо а кечам бой, Деле хьехавой, азкараш дой, доӀа дой, дӀавуьжу ша, дӀавижинчул тӀаьхьа тӀаккха тахӀажжуд ламазан ца гӀиттало-кх ша, Хьасан, и хӀун ду те?» аьллачу хенахь, эцу Хьасанул Басрис сихонца жоп делира цунна: «قيدتك ذنوبك», ахь дийнахь деш хила долуш долу къинош гӀоттуьйтуш вац хьуна аьлла. Ай бусалба вежарий, мел дукха ду вай уьш дийнахь? Вай деш хила долуш долу гӀийбаташ тоьар ду-кх. Вай деш хила долуш долу, аьррина долуш долу ал-лагӀв, аьррина долуш долу къамелаш тоьар ду-кх, ай бусалба вежарий. Нехан хӀумаш дуьйцу чӀогӀа самукъадолуш ду-кх вай. Нахана гӀийбат деш чӀогӀа там хуьлуш ду-кх вай, ай бусалба вежарий. Ткъа АллахӀ Дала Къуръан чохь ма ирча куьццу далийнера цунна, велла хила волуш волчу хьан вешин жижиг хьа а даьккхина, и жижиг даарелла, оцунах тардина, оццул боьха тардина хила долуш долу, оцу гӀийбатанах тоба ца деш, и мотт эладитанах тоба ца деш, оцу жоьжахатин некъ дӀабеш ду-кх вай, бусалба вежарий, субхьаналлахӀ. Оцу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна оцу балхах юхадовла. Бусалба стаг цкъа а хир вац шуна хьагӀ еш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, алара: бусалба стеган дега чохь ши хӀума соцур дац аьлла-кх. Ийман а, хьагӀ а соцур яц аьлла, бусалба вежарий. ГӀийбат дойтург хӀун ду? Мотт эладита леладойтург хӀун ду? Дера ду вай дегнаш чохь йолуш хьагӀ ю. Эцу хьагӀно меттабоккхуш бу и мотт, ай бусалба вежарий. Вай дег чуьра хьагӀнаш дӀаяха еза вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала ша везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала и дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна, бусалба вежарий. Буьйсанна Ӏибадат дечарах дойла вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала дийнахь марханаш кхобучарах дойла вай, тӀедогӀучу хутбангахь кхидӀа а дуьйцур ду вай тахӀажжуд ламаз гӀиттаран бахьанаш. Хьо гӀатта ахь хӀун лело деза, хьо те гӀаттор ву, эцу балхах лаьцна дуьйцур ду вай, сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьззина ийман лойла-кх вайна юха вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم.